Panduko indak pulang. Kabar indak, barito indak. Gimana nya kabar lampok ini wah? Kalian turut ke rumah si Rabong ame itu. Lai ka disiramnya dan jual balado itu. Baru sepakan Panduko indak pulang. Alamannya dong. Bukan sebulan 2 bulan ada ya. Iki balan juga lah itu. Yolah susah dan mengejek orang yang alun belaki kok. Tahu di sajak Tuan Panduko indak pulang lah dingin kasuaden sabalah pajak oleh rasul ha? Si Rabong ame tumbayan dan itu mana lo? Kau tanya ini yo? Kau paralu? Kau ruak? Kau randa? Kau baru tapi kau jangan baina tolongan deh. Si Rabong ame urang dari Jombang bini tua Tuan Panduko denai batanyo bari latarang hendak kemana balaki niko ada denai tiap parinai bini mudo Tuan Panduko dena minyo bini marasai mangkonyo kakak sampai siko alasan yang bana mani tutuhnya kau sasaan kali ini gimana kau bisa iyalah sanjang bana kau bakato mului mani kucinta murah ini kau denai ya batanyo baa kau kurang Tuan Panduko di rumah itu kan lagi apa aduh tidak ada kamu marintangi tidak ada pulau manggonyo ambo nan tak tahu di mana kini alas tapakan tidak pada ngaburi kau kamu dah tahu itu kan kamu marasai batang malah adik tak punya dia nyok kusui nak salah marasai kata kau rasain mana dari kau pulang bini tua Tuan Panduko makan ambo banyak-banyak kan tambah buruk sampo salamuko jangan dibunuh dianiaya kak kami yang paling mudah mata makan sami keduanya kak kami ada tampuan di Nasara agak denai tiap hari nai dua diri tiap dari indak tadi bunuh dianiaya kalianlah sadar